السلام عليكم. في هذا الفيديو راح نديرو une correction d'un examen de chimie générale. Alors ما راحش نديرو la solution تاع كامل le sujet، خيرنا un exercice اللي هو l'exercice numéro 3. نشوفو le sujet. Le sujet تاعنا فيه 3 exercices، donc حنا خيرنا le troisième exercice باش نديرو la solution تاعو. كيما راكم تشوفوا في le sujet هذا، ما على بالناش de quelle université ولا واش من la spécialité داروا هذا le sujet، mais هذا هو ال programme تاع كامل اللي يقراو première année وعندهم chimie، كيما SM ST SMV، وكامل اللي عندهم في ال programme تاعهم chimie générale في première année. Exercice 3. Un élément X a moins de 18 électrons et un électron célibataire. Quelles sont ses configurations possibles؟ Donc déjà هذه راهي une question. بصح حنا رانا كاتبين question numéro 1 هنايا. Quel est cet élément s'il appartient à la famille de l'indium IN49 et à la période de sodium Na11؟ Deuxième question. Donnez le numéro atomique de X et classez-le dans le tableau périodique, c'est-à-dire de période, groupe, bloc et famille. Troisième question. Donnez les quadruplets quantiques des électrons diamagnétiques de valence de X. Quatrième question. Quel est l'ion le plus stable de X؟ Cinquième question. Classez les trois éléments X, Na et In dans l'ordre d'énergie d'ionisation croissante. Donnez le schéma de Lewis des molécules suivantes: X, OH3 et NCl3, ainsi que leur géométrie selon le VSEPR et l'état d'hybridation de l'atome central. عندنا comme données في l'exercice هذا، عندنا Z de l'hydrogène est égal à 1, Z de l'oxygène est égal à 8, Z de chlore est égal à 17. نبداو ب la solution. عندنا la première question، عندنا un élément X a moins de 18 électrons et un électron célibataire. Quelles sont ses configurations possibles؟ Donc هاد l'élément X عنده deux conditions. La première condition هي لازم يكون عنده moins de 18 électrons، معناتها أقل من 18 إلكترون، وعنده في la couche de valence تاعو un électron célibataire. Un électron célibataire معناتها un électron seul dans une orbitale atomique ولا dans une case quantique. نشوفوا دوكا حنا l'élément X هذا ما نقدروش نمدو directement l'élément X، عندنا plusieurs possibilités. نبداو ب la possibilité numéro 1، نسموه XA، c'est-à-dire الاحتمال الاولاني XA 1 SA. Donc هاد la configuration تاع l'élément X عنده moins de 18 électrons، donc la condition الاولى راهي فيه، و la condition deuxième تقول باللي يكون عنده ثاني un électron célibataire. Donc كي يكون عندنا un électron في ال s معناتها راه un électron célibataire. Donc Z نتاعو est égal à 1، ومن بعد عندنا l'orbitale اللي هو une case quantique فيه une flèche vers le haut اللي هو تمثل لنا l'électron célibataire. Donc هذا هو الاحتمال الاولاني ولا la première possibilité. نروحو la deuxième possibilité، l'élément نسموه élément X2 1 1s2 2sa. Donc هاد l'élément عنده moins de 18 électrons، عنده Z نتاعو est égal à 3، وعنده un électron célibataire في la couche de valence اللي هو l'électron اللي راه في la sous-couche de s. عندنا un électron، donc نمثلوه ب une case quantique فيها une flèche، معناتها عندنا un électron célibataire، يحقق لنا les deux conditions تاع l'élément X. نروحو la troisième possibilité، l'élément X3 1s2 2s2 2p1. Donc هاد l'élément X عنده moins de 18 électrons، Z نتاعو égal à 5، donc أقل من 18 إلكترون، ونمثلو la couche de valence تاعو، هاي la couche de valence تاعو 2s2 2p1. La couche de valence تاعو عندنا une case تاع ال s فيها 2 électrons، وعندنا 3 cases تاع la sous-couche p فيها un électron، c'est-à-dire يحقق الشرط ال deuxième اللي هو un électron célibataire، moins de 18 électrons et un électron célibataire. نشوفوا est-ce que عندنا d'autres possibilités. X4، la configuration 1s2 2s2 2p5. Donc Z نتاعنا est égal à 9, c'est-à-dire moins de 18 électrons. نشوفوا la couche de valence. Est-ce que عندنا un électron célibataire ولا لا لا؟ Donc عندنا 2 électrons في S وعندنا 5 électrons في P. 5 électrons في P يجي 1 électron, 2, 3, quatrième électron, cinquième électron. Donc عندي doublet في la première case, doublet في la deuxième case وتبقى لي la troisième case avec un électron célibataire. Donc هذا l'élément X4 يحقق لنا les deux conditions هذو اللي هما moins de 18 électrons et un électron célibataire. نشوفوا est-ce que عندنا d'autres possibilités. L'élément X5. L'élément X5, la configuration تاعو 1s2, 2s2, 2p6, 3sa. نشوفوا Z. Z est égal à 11, donc moins de 18 électrons, أقل من 18 électrons. نشوفوا la couche de valence تاعو. La couche de valence تاعو هي 3sa, c'est-à-dire une case quantique فيها un électron célibataire اللي حققنا la deuxième condition. X6, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p1. نشوفوا le numéro atomique Z. Z est égal à 13. Donc, la première condition, moins de 18 électrons, c'est bon. نشوفوا la couche de valence. La couche de valence هنا عندنا c'est 3s2, 3p1. نمثلوا la couche de valence. عندنا la sous-couche S فيها 2 électrons وعندنا la sous-couche P فيها un seul électron اللي هو un électron célibataire, معناتها un électron seul dans une case quantique ولا dans une orbitale atomique. نشوفوا le septième élément X7, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5. Z 17 معناتها رانا toujours أقل من 18 électrons. هنا ما نقدروش نزيدو parce que لو كان نزيدو un autre élément, automatiquement راح يكون Z نتاعو فوق 18 électrons، معناتها ما يحققش la première condition. Donc هذا هو le dernier élément اللي راح نمدوه ولا la dernière possibilité اللي راح نمدوها. نشوفو la couche de valence. La couche de valence 3s2, 3p5, donc 2 électrons في ال s و 5 électrons في ال p, donc يبقى لنا un électron célibataire, donc يحقق الشرط ال deuxième، معناتها pour un élément X à moins de 18 électrons et un électron célibataire, on a 7 possibilités ولا 7 éléments possibles. نشوفوا la question suivante. Quel est cet élément s'il appartient à la famille de l'indium et N49 et à la période de sodium Na11? Donc, بعد ما مدينا les possibilités pour l'élément X qui est اللي عنده moins de 18 électrons et un électron célibataire, خرجوا لنا 7 possibilités. دوكا باش نعرفوا واش من l'élément exact عندنا les conditions هذو. هذا l'élément X, il appartient à la famille de l'indium. كي نقولوا la famille de l'indium ولا le groupe de l'indium, c'est la même chose. Donc نعرفوا la famille ولا نعرفوا le groupe, c'est la même chose. Et à la période de sodium. Donc واش نديرو la configuration électronique تاع chaque élément, par exemple تاع l'indium et N49. La configuration électronique تاعو هي 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s2, 4d10 et 5p1. Donc عندنا 49 électrons. نشوفوا la couche de valence. Donc la couche de valence هي la dernière couche de la configuration électronique, 5s2, 5p1 هي la couche de valence تاعنا. 4d ما يدخلش في la couche de valence مادام عمرنا 4d تعمر, c'est bon, فيه 10 وفتنا la sous-couche suivante. La sous-couche D ما تدخلش في la couche de valence. Donc la couche de valence فيها 5s2, 5p1. Donc هنا ما يهمناش نعرفوا la période تاع l'indium parce que قالنا بلي l'élément X recherché, il appartient à la même famille que l'indium, معناتها même groupe que l'indium, c'est-à-dire نحوسو directement على le groupe de l'indium. Le groupe de l'indium هو le groupe 3A. 3A, donc هذا le chiffre romain يمثل لي شحال من électron كاين في la couche de valence. Donc انا كي نشوف la couche de valence, 5s2, 2 électrons في ال s, 5p1, 1 électron في ال p, معناتها عندي 3 électrons، معناتها c'est le groupe 3. ومن بعد باش نعرف est-ce que هذا le groupe 3, est-ce que راه في ال A ولا في ال B، نشوف les électrons de valence هادو وين راهم موزعين. Donc في le cas تاعنا هذا في l'élément de l'indium، عندنا les électrons de valence راهم في la sous-couche P و في la sous-couche S و في la sous-couche P, donc معناتها c'est le sous-groupe A. Le groupe تاعنا كامل، كي نقولوا groupe ما نحوسوش نشوفوا ال détail وراه le groupe, le sous-groupe. Généralement نقولوا ال groupe ونمدوا le chiffre romain مع est-ce que A ولا B. Donc نقولوا directement groupe 3A. نشوفوا le sodium. Le sodium Na11, la configuration تاعو هي 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Donc 11 électrons. درنا la configuration تاعهم، بعد نشوفوا la couche de valence. La couche de valence هي la sous-couche ولا la couche 3s1. Donc عندنا هاي la couche de valence تاعنا، le N le plus élevé هو la couche de valence. Donc واش يهمني pour le sodium? يهمني نعرف la période نتاعو. Donc la période de sodium هي la période 3. Donc la période هي le numéro de la dernière couche هو la période. Donc هنا la dernière couche راهي la couche, troisième couche، معناتها c'est la période 3. Donc دركا عرفنا la famille de l'indium ou bien le groupe de l'indium وعرفنا la période de sodium، معناتها que l'élément X هذا اللي نحوسو عليه appartient à la famille de l'indium IN49، معناتها il appartient au groupe 3A, et à la période de sodium Na11، معناتها il appartient à la période 3 ثاني. Donc حنا في l'exercice هذا، donc واش demandé عندنا؟ Quel est cet élément? Donc باش نعرفو هذا l'élément، واش من l'élément، نديرو la configuration تاعو. Donc l'élément X ندير la configuration عادي، على بالي بلي il appartient à la période 3, donc ندير la configuration حتى نوصل n est égal à 3. Donc juste نوصل n est égal à 3, donc مادام هو راه même groupe que l'indium، لازم تكون la configuration de la couche de valence تاعو كيما la configuration تاع la couche de valence تاع l'indium، لازم تكون 3s2 3p1. هاي la configuration تاع l'élément X. L'élément X، لو كان نرجعو نشوفو les éléments اللي درناهم كامل من قبل، نلقاوه واحد من les éléments اللي مديناهم في les possibilités هذوك. Donc Z نتاعو égal 13. قالك donner le numéro atomique de X. Le numéro atomique Z est égal à 13. ومن بعد قالنا classez-le dans le tableau périodique, c'est-à-dire نمدو période et groupe. Donc période 3، على بالنا من الاول بلي il appartient à période 3 et groupe 3A. Bloc P. Le bloc هو يمثلنا la dernière sous-couche. La dernière sous-couche اللي نلقاوها، لقينا dernière sous-couche P، معناتها bloc P. لو كان لقيت كيما هنايا عندنا dernière sous-couche S، نقولو بلي c'est le bloc S. ومن بعد famille des métaux pauvres. Donc les familles, soit نقولو famille هي نفسها groupe. Donc هنا tant que déjà demandé عندنا le groupe، ومن بعد demandé عندنا la famille، معناتها راه يحوس على le nom de la famille. La famille تاع هاد l'élément X هي famille des métaux pauvres. نشوفوا la question suivante. Donnez les quadruplets quantiques des électrons diamagnétiques de valence de l'élément X. Donc حنا l'élément X déjà درنا la configuration électronique تاعو اللي هي 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p1. هاي la couche de valence وهاي la représentation de la couche de valence par des cases quantiques ou les électrons اللي جايين في les cases quantiques. Donc عنده deux doublets في la sous-couche S وعنده un électron célibataire. La question تقول donner les quadruplets quantiques des électrons. Les quadruplets quantiques معناتها les quatre nombres quantiques. Les quatre nombres quantiques هما le N, le L, le M et le S. حنا عندنا 3 électrons في la couche de valence. Donc حنا نحكمو le premier، نسمو نقولو le premier électron تاع la couche de valence. Premier électron عنده le N تاعو شحال؟ Donc هذا ال premier électron راه في ال S, donc le N تاعو، هذا هو le N تاعو égal 3. Le L تاعو est égal à 0. وعلاش est égal à 0? Parce que هذا الالكترون راه في la sous-couche S و la sous-couche S عندها nombre quantique secondaire تاعها le L est égal à 0. ومن بعد le M, pour L est égal à 0, M automatiquement est égal à 0. ما كاش d'autres possibilités parce que عندنا une orbitale atomique في ال S. كان كيما هنا في ال P عندنا plusieurs possibilités. ومن بعد يجي le S. Le S هذا c'est يسموه le nombre quantique de spin، متعلق بالالكترون. اذا كان الالكترون ممثلينو par une flèche vers le haut، معناتها le spin il est positif، ويقبل هو زوج قيمات برك، soit يقبل s est égal 1 sur 2 ولا s est égal moins 1 sur 2. اذا كانت la flèche vers le haut هكذا، معناتها راه le spin positif، معناتها le s est égal 1 sur 2. دوكا نروحو le deuxième électron هذا اللي راه ثاني جاي في ال s، mais راه ممثلينو ب une flèche vers le bas. Deuxième électron de la couche de valence, le n تاعو est égal à 3 parce que راه toujours في la sous-couche 3s. N تاعو est égal à 3. Le L تاعو est égal à 0. علاه 0؟ Parce que راه déjà في la sous-couche S. Donc كي نشوف sous-couche S، معناتها automatiquement le L est égal à 0. ومن بعد le M ثاني pour la sous-couche S، M ما كاش عنده des possibilités، M est égal à 0. ومن بعد نروحو نشوفو le S. Le S متعلق بالالكترون. قلنا اذا كان la flèche vers le haut، معناتها spin positif، 1 sur 2. اذا كانت la flèche vers le bas، معناتها spin négatif، معناتها ال s est égal 1 moins 1 sur 2. Donc نروحو لل troisième électron. Troisième électron راه في la sous-couche 3p، donc le n تاعو est égal 3 parce que راه في la sous-couche 3p. Donc, le L تاعو est égal à 1. علاه L est égal à 1؟ Parce que l'électron راه في la sous-couche P. Juste نقول P، معناتها L est égal à 1. S معناتها L est égal à 0. ومن بعد نشوف le M. هنا كاين problème شوية في le M. Le M, nombre quantique magnétique, d'habitude في les cases هادو، les cases quantiques كي نمثلوهم، هذا نمدولو moins 1، 0 et 1. Donc عندنا الالكترون راه في la première case، donc le M تاعو c'est moins 1. عندنا trois possibilités، soit يكون moins 1، 0 ولا 1. حنا نحطو toujours moins 1، 0، 1. Donc كي يكون الالكترون في la première case، معناتها M تاعو moins 1. Donc نروحو لل S. Le S, le spin, toujours la flèche، ما تهمش وين راهي محطوطه la flèche، juste كي تكون vers le haut، معناتها تكون spin positif، 1 sur 2، ولا كانت vers le bas، spin négatif، moins 1 sur 2. نروحو la question numéro 4. Quel est l'ion le plus stable de X؟ Donc X هذا تاعنا، ها la configuration تاع l'élément X. نشوفو l'ion le plus stable نتاعو. Donc باش les atomes يتحولوا des ions، يحوسوا يعمروا la dernière couche تاعهم. كيما هنا عندنا la dernière couche هي 3s2 3p1. باش نقول la dernière couche راهي saturée، لازم يكون عندي 3s2 3p6، ولا ما يهمش، 3 ns2 np6. Donc هنا l'élément تاعي راه ناقصو 5 électrons تاع في ال p باش يتعمر la dernière couche. Donc ما يقدرش يجيب هذوك les 5 électrons. واش يدير l'élément X؟ يفقد هذوك les 3 électrons باش تولي la couche inférieure اللي هي تاع 2 تولي saturée، تولي عندها la configuration 2 s 2 2 p 6، و 3 تكون كامل فارغه. Donc l'ion possible ولا l'ion le plus stable de l'élément X هو le X plus 3. نروحو la cinquième question. Classer les trois éléments X, Na et In dans l'ordre d'énergie d'ionisation croissant. قبل ما نديرو la classification des éléments، لازم نكونو نعرفو le groupe et la période de chaque élément. حنا في la question précédente كنا درنا déjà le groupe et la période. عندنا l'élément X13, groupe 3A, période 3, l'élément Na11, groupe 1A, période 3, et l'élément In49, groupe 3A et période 3. نشوفوا l'évolution de l'énergie d'ionisation dans le tableau périodique. عندنا pour les éléments de même période, lorsque Z augmente, l'énergie d'ionisation augmente aussi. كي نشوفوا le tableau périodique suivant, عندنا la période هي la ligne de tableau périodique. Donc lorsqu'on déplace de gauche à droite le tableau périodique, نروحو de gauche à droite le tableau périodique, Z augmente وهنا l'énergie d'ionisation augmente aussi. Donc نقولوا باللي l'évolution تاع le numéro atomique et l'énergie d'ionisation راهم في le même sens. معناتها كي نروحو نرجعو حنا les éléments تاعنا، كي نشوفو les éléments de même période، عندنا le X 13 و le Na 11. معناتها هاد la règle تقول بلي كل ما يزيد le Z تزيد l'énergie d'ionisation. كي نشوف هاد les deux éléments، Na عنده Z نتاعو 11 و le X عنده Z نتاعو 13، c'est-à-dire que l'énergie d'ionisation تاع le Na11 inférieure à l'énergie d'ionisation تاع le X13. Donc هكذا درنا la classification تاع deux éléments مع بعضهم. حنا نحوسو نديرو la classification تاع les trois éléments ensemble. نشوفو pour les éléments de même groupe. Lorsque Z augmente, l'énergie d'ionisation diminue. نشوفو le groupe في le tableau périodique. Le groupe في le tableau périodique هو la colonne de tableau périodique. Donc حنا في la colonne، كي نهبطو في la colonne، نروحو من الفوق للتحت، le Z augmente. Z augmente، وكي نشوفو l'évolution تاع l'énergie d'ionisation، le contraire، l'énergie d'ionisation تزيد من التحت للفوق. Donc c'est-à-dire que le Z راه يمشي في le sens inverse تاع l'évolution تاع l'énergie d'ionisation. نشوفو هنايا les éléments تاعنا، واش من les éléments اللي راهم de même groupe؟ عندنا le X13 groupe 3A et le IN49 groupe 3A. Donc معناتها اللي عنده Z صغيرة، اللي هو ال X 13، هو اللي عنده l'énergie d'ionisation كبيرة، واللي عنده Z كبير هو اللي عنده l'énergie d'ionisation صغيرة. C'est-à-dire que l'énergie d'ionisation تاع ال IN49 inférieure à l'énergie d'ionisation تاع le X13. Donc نديرو une classification finale. La classification finale تخرج لنا l'énergie d'ionisation تاع le sodium Na11 inférieure à l'énergie d'ionisation تاع le IN49 inférieure à l'énergie d'ionisation تاع le X13. Question 6. Donnez le schéma de Lewis des molécules suivantes XOH3 et InCl3, ainsi que leur géométrie selon VSEPR et l'état d'hybridation de l'atome central. نبداو ب la molécule XOH3. قبل ما نديرو le schéma de Lewis de la molécule XOH3، نمدو le schéma de Lewis pour les atomes. Le schéma de Lewis d'un atome correspond à la représentation de la structure électronique externe de l'atome. C'est-à-dire لازم ندير la structure électronique de l'atome. كيما هنا عندنا l'atome X، Z نتاعها 13، نديرو la structure électronique 1s2، 2s2، 2p6، 3s2، 3p1. ومن بعد نديرو la représentation de la couche de valence par des cases quantiques. عندنا deux électrons dans le S et un électron dans la sous-couche P. كي يكون عندي deux électrons dans une orbitale atomique، نسميهم un doublet électronique، et un électron seul dans une orbitale atomique، نسميه un électron célibataire. نديرو دوكا le schéma de Lewis pour l'atome X. نحط le symbole تاع l'atome X. Le doublet électronique est représenté par un tiret ولا deux points. Parfois نلقاوه la représentation تاعو نحطو deux points قدام بعضهم، بصح on préfère نحطو un tiret باش ما نخلطوش بينهم وبين les électrons célibataires. Donc le doublet électronique un tiret و l'électron célibataire un point. نروحو l'atome d'oxygène. L'atome d'oxygène 8 électrons, 1s2, 2s2, 2p4. La couche de valence 2s2, 2p4. نديرو la représentation de la couche de valence par des cases quantiques. عندنا 2 électrons في le S et 4 électrons في le P. يخرج لي un doublet في le S, un doublet في le P et deux électrons célibataires في la sous-couche P. كي نديرو le schéma de Lewis pour l'atome، يخرج عندي un doublet tiret, deuxième doublet tiret et deux électrons célibataires، نديروهم par deux points. Donc نديرو le schéma de Lewis pour la molécule. باش ندير le schéma de Lewis pour la molécule، لازم نخير un atome central. L'atome central هي l'atome qui peut former le plus de liaisons. هنا عندنا pour l'atome X عندها un électron célibataire, c'est-à-dire l'atome X تقدر تفورمي une liaison chimique. Chaque électron célibataire يقدر يفورمي une liaison, c'est-à-dire l'atome X تقدر تفورمي une liaison chimique، et l'atome d'oxygène في le cas هذا في l'état fondamental تقدر تفورمي deux liaisons chimiques. نخير l'atome central. كاين une autre méthode اللي يسموها l'augmentation de la valence des atomes. C'est-à-dire نزيدو le nombre تاع les électrons célibataires باش l'atome تاعنا تقدر تفورمي plus de liaisons. La condition باش un atome تجوز l'état excité, c'est-à-dire pour augmenter la valence de l'atome, هي la présence d'un doublet électronique في la couche de valence en plus la présence d'une case vide ولا la présence d'une orbitale vide. كي نشوفوا هنا l'atome d'oxygène عندنا doublet électronique بصح ما عندناش la case vide ولا ما عندناش l'orbitale vide باش يقدروا les électrons يروحوا لعنده. Par contre في l'atome X عندي la présence d'un doublet électronique وعندي la présence des cases vides ولا des orbitales vides. Donc l'atome X peut passer à l'état excité pour augmenter la valence de l'atome. نشوفوا l'état excité. واش راح يصرى في l'état excité؟ في l'état excité هاد l'électron تاع doublet électronique تاع ال S راح يروح la case vide تاع le P. Donc تولي لنا la structure électronique تاعنا تولي X 1s2 2s2 2p6. Donc هادو نسموهم les électrons de cœur، ما يتبدلوش. واش يتبدل les électrons de valence. يبقى un électron في le S. في الاول كان عندنا deux électrons في le S، دوكا عندنا un électron في le S و l'électron تاع ال S هذاك راح لل P، c'est-à-dire يولي عندنا 3s1 3p2. كي نديرو la représentation de la couche de valence par des cases quantiques تخرج لي un électron célibataire dans le S et deux électrons célibataires dans le P. Donc في le cas هذا le schéma de Lewis de l'atome X يولي ب la forme suivante ولا بالشكل هذا. Donc عندنا l'atome X avec trois électrons célibataires وفي le cas هذا l'atome X peut former trois liaisons chimiques. نديرو دوكا le schéma de Lewis pour la molécule. نحطو l'atome central X في le centre. L'atome central عندها 3 électrons célibataires, donc تقدر تفورمي 3 liaisons chimiques. نديرو une liaison avec l'oxygène, deuxième liaison avec l'oxygène, troisième liaison avec l'oxygène. ومن بعد l'oxygène عنده ثاني un autre atome, un autre électron célibataire, donc يدير une liaison avec le H, H et H. وهي la molécule XOH3. نروحو la molécule InCl3. نديرو la même chose كيما درنا في la molécule précédente. نديرو la configuration électronique à l'état fondamental des atomes. IN49, la structure électronique تاعو 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s2, 4d10, 5p1. ومن بعد نحطو la couche de valence. La couche de valence هنا هي 5s2, 5p1, 4d10 ما يدخلش في la couche de valence. نديرو la représentation de la couche de valence par des cases quantiques. عندنا 2 électrons في le S et 1 électron في le P. نديرو دوكا le schéma de Lewis pour l'atome IN, un doublet électronique représenté par un tiret ou l'électron célibataire représenté par un point. نروحو le chlore 17, la structure électronique تاعو 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5. La couche de valence هي 3s2, 3p5. نديرو la représentation de la couche de valence par des cases quantiques, 2 électrons في le S et 5 électrons في le P. يخرج لنا doublet في le P, deuxième doublet et un électron célibataire. نديرو le schéma de Lewis pour le chlore. عندي doublet تاع le S, deuxième doublet, troisième doublet, donc doublet, doublet, doublet électronique يبقى لي un point تاع l'électron célibataire. كي نجي نشوف هنا في l'état fondamental, le IN peut former une liaison parce que عنده un électron célibataire و le Cl يقدر يفورمي une liaison parce que عنده un électron célibataire. نشوفوا واش من l'atome اللي قادره تجوز l'état excité ولا نقدروا نديروا لها l'augmentation de la valence de l'atome. هنا عندنا le chlore عنده des doublets وما عندوش une case vide pour libérer les doublets électroniques هذو. Par contre, le IN عنده un doublet électronique وعنده des orbitales vides ولا des cases quantiques vides. Donc le IN يقدر يجوز l'état excité وين يليبري هذا l'électron يروح La case vide pour augmenter la valence. وتولي لي la structure électronique à l'état excité. Le IN, قلنا كامل les sous-couches de cœur ولا les électrons de cœur ما يتبدلوش. هنا هذا 4d ندخلوه نرجعوه لداخل، نخرجو juste la couche de valence. في la couche de valence واش تبدل لنا؟ هذا الالكترون راح la sous-couche p، donc يبقى لي 5s1 5p2. ونديرو la représentation de la couche de valence، يبقى لي un électron célibataire في le s et deux électrons في le p. نديرو le schéma de Lewis pour l'atome IN، تخرج لنا IN avec trois électrons célibataires. Donc في le cas هذا، l'atome IN تقدر تفورمي trois liaisons chimiques. نديرو دوكا le schéma de Lewis pour la molécule كاملة. IN، ندير une liaison avec le chlore, deuxième liaison avec deuxième chlore et troisième liaison avec le chlore. ونديرو هاد les doublets électroniques تاع le chlore، لازم نمثلوهم كامل. La géométrie selon VSEPR et l'état d'hybridation de l'atome central. عندنا la méthode de VSEPR, c'est une méthode qui permet de prévoir la géométrie des molécules. نبداو، عندنا la méthode suivante. La molécule فيها atome central، نمثلوها par A, c'est l'atome central. X هو le nombre des atomes liés à l'atome central، و le P هذا هو le nombre d'atomes X liés à l'atome central A. Le E هو le nombre تاع les doublets non liants. Les doublets non liants. نشوفوا la molécule تاعنا، la molécule XOH. L'atome central هي l'atome X, c'est-à-dire A هو le X, l'atome central. ما يهمناش le symbole تاع l'atome central. L'essentiel, le A هو l'atome central. Le nombre تاع les atomes X liés à l'atome central. هنا les atomes liés à l'atome central هما les atomes d'oxygène liés directement à l'atome central. Donc كي نشوفوا هنا le P هذا شحال عندنا؟ 3 atomes liés à l'atome central. ومن بعد le E هو le nombre de doublets non liants. في l'atome central تاعنا ما عندناش des doublets non liants. كيما par exemple كون نشوفوا هنا l'atome d'oxygène عندها des doublets non liants، un doublet بصح ماهوش مفورمي une liaison، اسمه un doublet non liant. بصح l'atome central, non, ما عندهاش des doublets non liants. صافي، هنا عندنا A X3 parce que 3 atomes liés à l'atome central، و le E 0 parce que ما كاش des doublets non liants في l'atome central. Donc تخرج لنا la forme هكذا AX3 E0، اللي هي معناتها AX3 parce que هنا ما كاش 0. و la forme، نقولوا la forme ولا la géométrie de la molécule هذه، c'est une forme triangulaire. L'état d'hybridation في la molécule هذه هي sp2. نروحوا la molécule InCl3. L'atome central هي le In، ومن بعد les atomes périphériques اللي لاصقين في l'atome central هما les chlores. Donc عندنا l'atome central A X 3، عندنا 3 atomes liés à l'atome central، و le nombre des doublets non liants ولا les doublets libres ما كاش، 0. Donc تخرج لنا la forme suivante AX3 E0، معناتها AX3 و la forme triangulaire كيما la molécule XOH3، كيف كيف، ما كاش différence بيناتهم. و l'état d'hybridation ثاني كيف كيف، c'est sp2.